Twa ki ti pe zwe lamizik, non? Wi. Mersi. Bien, si nou kapav koumanse, mo salie lapres e tou bann Morisien, Morisienn ki pe ekout nou. Mo apel enn pwin de pres azordi pou eklersi sirtou sink pwin. Me apar sa sink pwin la, kouma touzour, ninport ki kestion ki lapres swet poze. Sink pwin donk. Premie pwin, se dernie tan finn ena boukou rimer, me osi boukou palab lor riptir, pa riptir, les mo eklersi lesoz. Pa pou ena riptir ant le Parti Travayis e le MMM. Pa pou ena riptir ant Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Ena bann diverzans, ena bann diferans. Mo preske anvi dir biensir. Ena bann diverzans, ena bann diferans ki nou pe regle. As we get along, kouma dir koze la. Nou pe regle e ki toulede, Navin Ramgoolam e mwamem, nou bien deside a regle tou sa bann diferans la, tou sa bann problem la ant nou, dan lintere siperyer di pei. E se pa selman enn slogan. Mo kone ki mo kapav dir ki li Navin Ramgoolam e ki li mwamem, nou mean it kan nou pe dir ki pa pou ena riptir e tou bann problem, tou bann diferans ki ena ant nou, nou pou regle, nou pe regle e nou bien ena lintansion regle tou sa bann problem la dan lintere siperyer di pei. Alor, le deziem pwin, ena tre a sa, presizeman. La sitiasion a Air Mauritius e a Bank of Mauritius. A Air Mauritius, la sitiasion vreman grav. Li enn defi enorm a releve pou sov e pou relans nou konpagni daviasion nasional. Nou pou fer li. Nou pe diskite, nou pe fer li. Dan le de ka, ki li dan le ka de Air Mauritius, ki li dan le ka de la Banque de Maurice, dan le de ka, nou pou regle tou seki ena pou regle, dan le respe de bann prerogativ di Premie Minis e, ankor enn fwa, dan lintere di pei. Kouma zot kone, le Premie Minis inn rant o pei dimans dernie. Mo ti al akeyir li a laeropor dimans apremidi. Li'nn ena bann ti problem de sante depi. Donk sa bann diskision lor Air Mauritius, tre difisil, nou pou antam li de le debi de la semenn prosenn. Ou plito nou pou kontigne, parski Parski nou deza diskite a boukou dokazion, me nou pou repran bann diskision lor lasitiasion Air Mauritius e the way forward apartir de debi de lasemenn prosenn. Dan le ka de Bank of Mauritius, bon, ena bann evennman ki finn ena se dernie zer, ki ena involv Rama Sithanen e Gérard Sanspeur. La osi, a plizier repriz, nou finn, mwa mem e Navin Ramgoolam, diskit de lasitiasion. Nou pou repran bann diskision. Se san dout le de problem le pli difisil, le pli challenging ki nou ena pou rezoud ansam. Dan le ka de la Banque de Maurice, les mo eklersi le soz, parski sa bann zistwar internet, rezo sosio, non signe la, se enn malediksion sa. Me dimoun pran kont, mo fatige dir dimoun pa pran kont sa bann zistwar anonim, non signe. Me dimoun koumsa. Me les mo eklersi le soz. Gérard Sanspeur, mo pa ti dakor kan nou nom li. Mo pa bizin dir plis. Mo pa ti dakor kan nou nom li. Bon, inn ariv seki inn arive, sakenn pran so responsabilite, ant Sithanen e Sanspeur. Me an tou le ka, de kiksoz omwin, de challenges ki nou ena, dirzans, de zirzans, si nou kapav dir osi. Se MIC, enn miliar de MIC, e Silver Bank, le issue de Silver Bank. MIC, dan le de ka, se de enorm skandal. Enorm skandal dan le de ka. E ena osi bann risk de bann gros pert finansier pou le pei. Mo redir li, donk, nou pou rezoud, Navin Ramgoolam e mwa mem, nou pou rezoud sa de issues la, dan le respe de bann prerogativ de tout un chacun, e an partikilie du Premier ministre, e dan lintere siperyer du pei. Kan mo pe servi sa bann mo la, mo pa kontan servi bann slogan, mwa. Kan mo pe servi sa bann mo dan lintere siperyer du pei la, mo pa pe koz alalezer. Se vreman bann challenge, bann defi enorm. Trwaziem pwin, se seki inn arive dan ka de Frédéric Curé e de madam Mila Devi Ramlochan Banwari. Dan le de ka, se de dimoun de valer ki'nn prefer retir zot kan gouvernman inn propoz zot det nome a de bann pos de responsabilite. Mo trouv tou sa extrememan tris e danzere osi, mo pou dir kifer. Dan le ka de Frédéric Curé, li mozann, se vre. Me mo ti'nn deleg, mo repet li, mo ti'nn deleg responsabilite pou propoz bann responsabilite an se ki konsern le MMM a Rajesh Bhagwan e Ajay Ganesh. Se zot ki'nn propoz Frédéric Curé. Mo finn toutafe dakor, parski li enn dimoun onet, konpetan, dexperyans, le zanr de dimoun ki bizin alatet de bann institision dan Moris, pou ki nou vreman relev latet apre 10 bann ane de MSM, de krim du MSM. Dan le ka de Mila Devi Ramlochan Banwari, mo pa konn madam la, me mo'nn pran lapenn get so bann kalifikasion. Li ena enn Master in Business Administration, enn MBA. Li enn Fellow of the Association of Chartered and Certified Accountants, FCCA. Se dernie tan, se dernie zane, li finn Chief Accountant e Financial Controller dan enn de pli gros bwat touristik de lil. Li ti donk parfetman kalifie e li ena lexperyans rekiz pou aksepte le pos ki le gouvernman ti'nn propoz li. Dan le de ka, bann dimoun onet, konpetan, kalifie, dexperyans, ki'nn prefer retir zot. E mo pou dir, mo dir, mo redir li, mo trouv sa telman tris, me osi danzere pou lepei. Mo rekonet, OMMM, nou rekonet ki ena plizier nominasion ki'nn fer se dernie tan par le gouvernman, kot nou pa ti dakor. Se vre. Me apartir de la, sa listeri, mo dir bien listeri ki'nn devlope dan ka Frédéric Curé sirtou, li deplorab. E mo dir li danzere, parski deza mo zwenn dimoun, mo santi, deza dimoun prop, dimoun konpetan, dimoun dexperyans. Apre kalkile ki sa, mwa, mo ena mo karyer, mo ena mo profesion, mo pa al gagn sa kalite, mo pa al viktim de sa kalite disteri la, tou bann kiksoz ki mete lor Facebook, et cetera. E ena pe prefer retir zot deza de bann responsabilite ki gouvernman ti ena lintansion konfie zot. Me sa li extrememan danzere, mo krwar lapres, tou dimoun bizin realize ki kantite li danzere pou enn pei. Kan enn kriz disteri kolektiv fer ki bann dimoun de valer, dexperyans prop, ki zot pei bizin zot, me akoz de sa listeri la, zot prefer retir zot. Mo espere ki sa aret la mem. Mo espere ki nou get sak soz dan so valer. Nou ena drwa pa dakor ek tel ou tel ou tel nominasion. E nou ena drwa dir li. Me nou pena drwa azir avek sa kalite listeri la ki fer enn ditor terib a nou pei. Katriem pwin, Rodrig. Alor, Rodrig, li pa enn zafer personel ant Paul Bérenger ek Roussy. Non, li enn problem serye, parski nou kontan Rodrig, Rodrig form parti de la nasion morisienn. Bon, mo finn lir atantivman, mwa e le Premie Minis, nou finn lir atantivman la dernier konferans de pres du chef commissaire Grandcourt, du chef commissaire de Rodrigues Grandcourt, le 15 out. Tre interesan. Avek bann propozision, depi kan mo pe dimann bann Rodrige, Rodrige, vinn ek bann propozision zot mem, ki manier nou kapav konsolid, ki manier nou kapav amelior lotonomi de Rodrig. Le chef commissaire, mieux vaut tard que jamais, finn vini avek sertenn propozision, y compris lide d'enn dispute resolution mechanism ki existe deza dan lalwa a Trinidad e Tobago. Zot va rapel ki gouvernman 2000-2005, kan nou ti met le striktir an plas pou lotonomi de Rodrig, avek Serge Claire, avek feu le juge Annie, avek Antoinette Prudence, enn Rodriguez, ki malerezman inn kit nou depi. Nou ti anvoy enn delegasion, sa trwa dimoun la ti al Trinidad e Tobago. Parski ena boukou resanblans e boukou leson a retire ant lasitiasion a Trinidad e Tobago e a Maurice Rodrigues. Be, se vre, ena enn dispute resolution mechanism dan lalwa ki nou, mo toutafe dakor ki nou introdwir li dan le Rodrigues Regional Assembly Act. Bizin, mintnan, bizin diskit le detay. Nou report a Konsey de Minis, nou diskit le detay lor sa pwin la. Donk, swit a sa, mo finn ena rankont mardi e merkredi dernie de sa semenn la. Merkredi avek le chef commissaire de Rodrigues e lavey, mardi, avek le leader de lopozision, enn madam, Madam Franchette Gaspard Pierre-Louis. Mo finn ena de long antrevi avek tou le de. Mo konsider tre pozitif. Le chef commissaire ti demann osi randevou, bien sir, o Premie Minis, ki pou bann rezon ki zot kone, lasemenn ki'nn pase, inn bien difisil pa nou rankontre pou sa fwa la. Donk, ena bann propozision. Nou finn diskit dan sa bann rankont la sink pwin. Ou plito, pardon, kat pwin. Sa mekanism, sa dispute resolution mechanism ki mo fek koze la, enn referendum ki le sef komiser pe demande. Mo'nn bien explik li ki referendum li pa dan lalwa Moris. Mwa, zame mo'nn an faver referendum. Parski mo pa pou dir par kisannla, me gran, gran sef d'Eta an Frans, li konn manipil referendum. Se enn zouti danzere parski manier phrase kestion la, li fini donn repons la. Li danzere. Mwa, mo konsider referendum danzere. Se poukwa zame mo'nn demande ki li dan lalwa Moris, sof dan enn ka. Kan avan 1982, 60 0, kan li ranvway eleksion zeneral dan Moris, nou, kan nou pran gouvernman an 82, nou ti dir, "Pli zame sa." E nou met enn doub boulon dan nou konstitision. Pou ki ranvway eleksion zeneral a Moris, bizin dabor enn referendum kot 75 poursan de lapopilasion vot an faver ranvwa, e apre, 100 poursan tou depite dan parlman bizin vot an faver. Setadir kaziman inposib. Parski ranvway eleksion zeneral, enn zafer teribleman danzere, inakseptab. Donk, mo'nn bien explik sef komiser. E mo'nn dir li, dayer, ziska zordi, li pa ankor dir nou ki kestion pou poze. Si poz enn kestion, eski ou an faver lindepandans ekonomik, me tou dimoun pou dir wi. Donk, pou mwa, mo'nn dir li, kan le gouvernman rezional, kan le sef komiser pe play for time ek sa kestion referendum, pe play for time, bon, nou kanmem diskit li. Nou finn diskit osi le bidze de Rodrig. Parski le gouvernman rezional, li trouve ki nou mal kalkil le bidze de Rodrig, ki zot ti bizin gagn plis kas. Mo pa konn okenn pei o mond kot dimoun pa rod plis kas. Me selman zot, li fer malin. Manier ki zot pe kalkile la. Zot pran zis, ena bidze Rodrig. Me apre, ena enn kantite depans, ikonpri de depans de devlopman, kom par exanp sa lapis aterisaz, nouvo lapis pou Rodrig. Li kout de miliar, me li pa dan bidze Rodrig, li dan nou bidze, dan le bidze nasional. Donk, kan pe kalkile, be, ki manier bidze Rodrig konpare ek bidze Moris, bizin non selman pran le bidze de Rodrig, me tou seki, atraver nou bidze nasional, nou pe donn a bann fasilite, bann finans ki nou pe done. E kan nou met tousala ansam, nou pa trouv ena bel diferans. Nou ava diskite, nou ava gete, e si nou al de lavan avek sa dispute resolution mechanism la, be, an tan e lie, li va vinn devan le dispute mechanism. E finalman, nou koz disolision. Me mo pa'nn koz disolision avek sef komiser, mo kone li kont li, mo koz, me mo koz disolision avek le lider de lopozision e avek boukou lezot dimoun. Bon, apre sa doub rankont la, mo finn report o Konsey de Minis, yer. Me selman avan sa, mo teni a dir. Le gouvernman rezional aktiel, depi de zane, li ena enn mazorite d'enn vwa. La, li mem pli ena sa mazorite d'enn vwa la. Dernie fwa ki le sef komiser, li apel enn konferans de pres, ena enn komiser, mo pa pou rant dan le detay a se stad, ena enn komiser, Rodrig, ki pa'nn vini, e vinn telefonn mwa pou fer mwa kone kifer li pa pe ale, li nepli dakor. Donk, zot mem pli ena enn mazorite. Le sef komiser aktiel mem pli ena enn mazorite d'enn. Me nou pa ale bouskil lesoz. Nou pe konsilte tou dimoun, nou pran letan. Demin, de so kote, demin, lopozision a Rodrig, l'OPR, ena enn gran miting. Probableman, zot pou pran bann desizion, pou fer bann lanons, anfin, nou alekout. Mwa, mo finn alekout di sef komiser, demin nou pou alekout de seki l'OPR ena pou dir. Antouleka, mo finn report fidelman, natirelman, a Konsey de Minis yer, de rezilta mo bann antrevi, e Konsey de Minis inn deside. Avan nou al pli divan, le Premie Minis e le Vis-Premie Minis pou rankont toulede dan le zour a venir. Le Premie Minis e le Vis-Premie Minis ansam pou rankont dabor le sef komiser e answit le lider de lopozision a Rodrig. Nou a gete lerla kot nou arive, ki dan lintere Lil Moris e Rodrig, natirelman. Dernie pwin, Senior Counsels. Alor, les mwa met lesoz o kler, parski ena tou kalite lartik dan lagazet. Kouma zot kone, dapre lalwa, dapre le Law Practitioners Act, le gouverner, lor rekomandasion di sef ziz, kapav, li pa oblize, me li kapav nom bann senior counsels. Enn bann senior counsels, avoka e avoue. E finn ena enn tel lexersis. Pandan dezane, pa finn ena okenn nominasion. La, se dernie tan, finn ena bann nominasion ki finn fer boukou polemik. Anou get lefe dabor. Le Law Practitioners Act, enn lalwa partikilierman flou. Lalwa la pa presi lor enn bon nonb de soz, me lalwa la existe. Seki li dir, seki le President, le Prezidan de la Repiblik, bien sir, the President may, li pa oblize, li may appoint, may appoint upon, pardon, on the recommendation of the Chief Justice. Se le sef, se le Chief Justice, le ou la sef ziz, ki fer bann rekomandasion. Li paret kler, sa omwin li paret kler ki gouverner pa kapav nom personn san enn rekomandasion di sef ziz. Sa omwin li kler. Me li dir bien, se le sef ziz. Li pa dir ditou ki sef ziz kapav deleg so responsabilite. Li pa dir sa ditou. Li dir le sef ziz rekomann o prezidan e le prezidan may appoint. Seki paret kler, seki le prezidan pa kapav nom kikenn ki pa finn rekomande par le sef ziz. E seki paret kler osi, seki le prezidan de la Repiblik pa kapav azout ki ke se swa a rekomandasion di sef ziz. Vwala kot nou arive la. Ena boukou desanz dide, et cetera. Mo konsidere ki labal dan lekan di sef ziz kot nou ete la. Kanta nou o gouvernman, nou'nn deside ki an tan e lie, a tet repoze, san bouskil nanye, san bouskil personn, me an tan e lie, dan enn avenir pli ou mwin pros, a tet repoze, bizin amann le Law Practitioners Act pou presiz enn sertin nonb de kiksoz. Me dan le strik respe di zidisier e di sef ziz. Vwala kot nou'nn arive, e mo redir li la pou le moman, ena enn sitiasion malsin kot nou ete la, be mo espere, mwa, nou espere o gouvernman ki lasitiasion pou evolie pozitivman, e mo permet mwa dir, avek tou le respe di o sef ziz, mo permet mwa dir ki la, labal dan lekan. Li konplike, hein, parski ena avoka, avoue, ki pe al devan Lakour Siprem pou challenge seki le sef ziz ou kikenn ki li'nn delege, inn rekomande. Donk, li enn sitiasion bien konplike e malsin, Me nou espere lesoz pou dekante, lesoz pou asenir dan le zour a venir. E pou ki sa arive, lameyer soz, se ki labal dan lekan di sef ziz, se ki li pran linisiativ ki li ziz bon pou pran. Mersi pou zot latansion. Mo propoze nou deal ar sa sink pwin laktialite ki mo'nn souleve la. Apre, kouma touzour, kouma mo dir, ninport ki pwin laktialite. Petet li mie nou pran li enn par enn pou nou pa sot-sote, me mo pou kapav dikte zot, hein. Le premie pwin, se riptir pa riptir. Mo dir zot kategorikman, pa pou ena riptir. Me mo pas zot laparol lor la. Nou sitiasion politik an zeneral, riptir pa riptir. Selman, mo pou dir zot, zot kone mo ena tre bon karakter. Zournalis ki ariv an retar, akoz zot pou poz kestion, mo pou rekoumans a zero, hein. Mo pou sey pa sa lokal, si se leka, me mo swet ou bonn sans. Paul Bérenger, la dernie fwa, lor de ou konferans de pres, ou ti pe koz lor Rama Sithanen, ki so letan inn pase, e ki Premie Minis pou transe. Yer, li paret ki Premie Minis inn transe, se Gérard Sanspeur ki'nn ale, e Rama Sithanen est maintenu comme gouverneur. Gérard Sanspeur pa ti le sel problem de Labank de Maurice, anfin. Fode pa nou fer enn bouk emiser. Mwa, mo redir li, mwa, sa, mo krwar ou pa ti ankor arive. Mo ti kont kan inn nom li. Mo pa dir kifer. Seki inn arive, inn arive, me mo ti kont. Me Gérard Sanspeur, lwin det le sel problem de Labank de Maurice. Ou'nn ekoute ki mo dir, si ou ti la. Non, la kestion, se ena bann problem enorm, a koumanse par MIC, e answit Silver Bank, et cetera, et cetera. Tousala res antie la, nou pou diskite, nou pe diskite. Donk, pou ou la, la sitiasion pa finn regle avek sa desizion sa Premie Minis yer la. Pardon, pa finn? Donk, pou ou la, avek la desizion di Premie Minis yer, la sitiasion o nivo de la BoM pa vreman finn regle, Pa ditou. Non. Pa ditou. Mo pe repet mem zafer la. Gérard Sanspeur, pou mwa, se enn problem miner an se ki konsern Labank de Maurice. Bann problem res antie. E parmi, yer dan so konferans de pres, Gérard Sanspeur dir koumsa ki la MIC, Silver Bank, Rama Sithanen pa le tackle le problem, ou si zordi ou pe dir ki la MIC. Mo pa pe dir nanye, mo pe dir ou diskision pe kontigne, ena de enorm problem, sa ki mo pe dir. Ki e la MIC e Silver Bank. Le de pli gro. Efektivman. Kouma pou lefe ki Gérard Sanspeur, li, li pe dir ki Rama Sithanen pa le tackle sa problem la, alor ki se li. Mo kapav donn enn ti konsey, dimann li. Mo pa apel Gérard Sanspeur. Panse avek tou sa problem ki ena dan Labank de Maurice, ki Gérard Sanspeur finn demisione, problem miner, ou pa panse se enn komision danket lor 10 dernie lane? Ekoute, an se ki konsern Labank de Maurice, se pa le, ki li Bank de Maurice, ki li Air Mauritius. La, lirzans, se sov sa bann institision la, relans sa bann institision la. Pa la, ki nou fer komision danket apre nou al dormi 6 mwa la. Me anfin, pa kestion. Pli tar, kapav fer tou kalite komision danket ki dimoun anvi. Me la, la, bizin azir dan lintere Moris. E li irzan. Misie Bérenger, yer nou, anfin, mwa, mo krwar lezot osi, ler nou ekout konferans de pres de Gérard Sanspeur e sel de Sithanen, mo konvinki boukou plis par seki Sanspeur inn dir, e sirtou mo note ki ena bann akizasion otreman boukou pli grav kont Sithanen, e pourtan se Sanspeur ki ale. Ou pa trouv, bon, seki dimoun pou panse ki gouvernman pran enn movez desizion? Mo dir ou, tou pe diskite. Pou kontigne diskite. Pou mwa, Sanspeur enn ti insidan de parkour, mo dir zot li fran. Mwa, antan ki patriot e militan, me antan ki patriot, seki interes mwa la, antan ki vis-Premie Minis, se sov Air Mauritius, redres Labank de Maurice, ant ot size. Eski prezidans FSC fer osi parti de bann diskision? Bien sir. Pozision pa finn sanze par rapor a doub kasket, Rama Sithanen, gouverner e FSC. Ou konn mwa san sanze ou? Akoz ou fer kominike kot inn arive? Pardon? Mwa, se mwa, se mwa. appointment. Non, non, nou fini avek sa bann pwin la. Apre, nou vinn lor Appointments Committee ou seki ou anvi. Nou fini avek nou bann pwin. Deza la, ant koze ritir, pa ritir, e Labank de Moris, anou fini ar sa. Apre, nou pas lezot pwin. Apre, nou vinn lor... Donk, ou pozision apropo zestion de dosie MIC par Sithanen ki pa ti dakor, ou pozision parey, ou pa dakor manier li zer dosie MIC. Mo dir ou, mo pa sanz Bonavini, mwa. Me ou pe dir, ou pe diskite. Pa zot, sa mank, mank di respe o Premie Minis. Ankor ou gagn labitid mank mwa di respe, pa grav. Me pa zot, le Premie Minis e le Vis-Premie Minis. Pe diskite, pou kontigne diskite. Selon ou, ki kapav et lasolision apropriye ki nou bizin aktielman? Me mo pa pou dimann ou ki ou solision, nou, nou kone ki nou pe rode, le bien de Maurice. Si, si, si. Wi. Misie, si nou demann anons profitabilite. Pardon, mo pa tann ou ditou. Misie, si nou demann anons profitabilite, se dernie tan. Me ou ki pe repros Lakonpagni Nasional? E ou la. Vremem, misie, ou pe riye. Ou krwar sa ti lanons ki misie Bigou inn fer la, li eskabot tou bann lezot problem, li inpe parey kouma Sanper sa. Alor, fout Sanper deor, tou problem regle a Labank de Moris, deklar enn ti lamone e exper kontab. Ena boukou sa. Zot kapav fer pert vinn profi, profi vinn pert. Bliye, bliye sa, konferans de pres de Bigou la. Bliye, bliye sa net. Paul Bérenger, avek tou respe pou sa kestion. Pardon? Ah oui? Ou pe dir koumsa ki ou anvi fer kiksoz dan lintere siperyer di pei. Dakor? E ena bann nominasion ki fer, se vre, ena bann nominasion ki pa dakor. Me dan le ka de misie Bigou, si ou pa pe dakor avek li, pourkwa zot pa retir li, vinn fer lot dimoun? Parski parfwa, tou seki nou, o MMM, nou swete, nou pa realize. Nou dan enn gouvernman dalians, Parti Travayis, noumem, Rezistans e Alternativ e Duval e so bann kamarad, be, parfwa nou pa gagn satisfaksion, parfwa nou gagn pou insiste, nou pa gagn satisfaksion. Li inevitab dan enn gouvernman de koalision, dan enn gouvernman dalians. Misie Bérenger, touzour ladernie fwa lor kes Sithanen, ou mem ou ti pe dir ki enn dosie bien inportan, me depi yer, lapopilasion la inn get konferans de pres de Sanper e de Sithanen, donn tou lagravite de soz. Eski pou le gouvernman la, li pa ti bizin sanz lapozision de Sithanen enn priorite tre, tre vit la, pou limaz mem de la BOM e a linternasional? Zordi, ki zour nou ete, samdi? Samdi. Lindi, bann diskision pe repran ant le Premie Minis e le Vis-Premie Minis. Sa kou la, pe rod fer nou travay dimans osi la. Non, non. Non, be atann lindi, bann diskision repran. Me li vreman irzan. Sa de dosie la, de dosie vreman irzan. Bon, finn dir touledo, pa pena okenn dout, pena kasir ant le MMM e le Parti Travayis an alians, e malgre ki ou pa dakor lor sertin nominasion, problem BOM e Mauritius, kouma ou kapav arive zere avek tou sa problem la e lezatant di piblik avek le Premie Minis pou kapav pena enn kasir, enn problem ki ti ena dan lepase? Parski mo konn Ramgoolam, Ramgoolam konn mwa, nou konn noumem. Se pou sa ki mo pe dir ou sa. Paul Bérenger, ankor enn lot kestion. O nivo de bann institision, ena boukou pe fer lavwa ki pena nanye ki sanze, sinpleman nou sanz dimoun vinn met la, bann problem res perdire. Ki ou reponn sa, Paul Bérenger? Pena enn tax kont labetiz. Si dimoun anvi dir sa, se so drwa. Dimoun pa mezire kot nou sorti an 8 mwa, tou seki nou realize. Me res 10 fwa plis pou nou realize. Me dimoun bizin realize. Petet enn bon kiksoz, se ki, kan ena bann kout teat koumsa, petet li ed dimoun realize apre 10 an krim de MSM. Dimoun pa realize ase sa. E ou finn evok enn pwin taler la, ou pe kalifie de isteri, bann propo ki finn ena otour de la nominasion de misie Curé. E le piblik. E de madam, pa, e de madam Benoît. Seki dimoun reprose plis le piblik, nou pa konteste lakonpetans de la personn, me se plito laproximite ki bann nomine. Me kifer ou pran sa pou ou? Si ou anvi pran li pou ou, kouma ou pe dir sa, ou an drwa. Me mwa, mo konstat seki fer mwa boukou peine, mo bizin dir. Mo konstat parmi zournalis, sertin zournalis ki merit le tit de vre zournalis e ki ti pe gard latet frwad, ki kritike kan bizin kritike, me ki pa vers dan listeri. Mwa, seki bien sakouy mwa, mo dir, frer, ena dimoun ki ti dan sa kategori la ki vers dan listeri. Me listeri apel listeri, se enn kriz disteri kolektiv ki ena. Ki deryer nou deza, dayer, hein. Mo felisit lapopilasion, dapre mwa, inn fini resezi. Me inn fer nou boukou ditor, e fode aret fer nou ditor, fer ditor a nou pei, dimoun de valer, dimoun prop, dimoun dexperyans, dimoun de konpetans. Bizin aret fer zot ezite pou al pran bann responsabilite pou redres sa pei la. Misie Bérenger, li pa enn bon zafer pou lademokrasi, latransparans, kan ena enn ti problem ant, li pa bon pou lademokrasi, latransparans, kan zisteman ena enn ti problem ant le gouverner, e parski le gouvernman avan, tou bon, ti pe desid kouma enn sel dimoun dan Bank de Moris. Wi, la, ou pe pres enn konverti la, ou pe dir mwa ki, malgre bann kafouyaz, ki ena enn progre par rapor a seki mwa mo apel bann krim du MSM, wi. Me selman reste boukou problem. Nou regle boukou problem, nou pe regle boukou problem, me reste boukou problem. Misie Bérenger, apropo bann personn ki pe refiz bann pos, bann pos ki an nominasion, ou pe dir bann dimoun kalifie ki pe refiz sa akoz listeri ki ena par bann Pandan enn peryod pa permanan, hein, mo dir listeri, lakriz disteri kolektiv ki finn ena pandan enn ti peryod. Me sa pe paraliz bann nominasion la, setadir dan bann institision kot bizin nom dimoun. Mo repran enn tipe ladireksion ki mo koleg de Mauricien poze. Non, se pa sa ki pe paralize. Se enn lanter birokratik, enn lourder birokratik. Se dot rezon osi. Me se pa sa, sa bann kriz la ki pe paraliz, kouma ou dir oumem, bann nominasion. Se dot konsiderasion. San ki ou ankoler, pa ti bizin met appointment committee la, la? Pardon? Pa ti bizin met appointment committee la, la, li al pli vit? Mo pa konpran sa. Mo dir, pa ti bizin met enn appointment committee pou li al pli vit mintnan? Be appointment committee la, mo kapav garanti li pou pran enn an, sinon plis. Gete, nou bizin serye, nou ansarz enn pei la. Dan Sesel, zot inn invant kiksoz ki otan ki mo trouve, e sa, be, li vinn a lakestion de madam. Le Constitutional Appointments Committee. Mwa, ankor enn fwa, mwa, mo kontan lir, mo kontan fouye, mwa ki inn trouve ki dan Sesel, ena enn bon kiksoz. Bon, nou met li dan nou program dayer. E nou pou fer li, me pa kapav nek pran seki ena dan Sesel, Sesel se Sesel, Moris se Moris, pran li koumsa, nek amenn li isi, non. Parey kouma nou pe inspir nou de Trinidad e Tobago. Me pa kapav nek pran laba, bizin adapte li dan kontex morisien, amelior li si neseser. Donk sa, Constitutional Appointments Committee la, li pou vini. Mwa, mo dir fran, se tan si, enn kiksoz ki inn deza ena sa kestion la, reform elektoral. Fode pa bouskilad, bann konfli, bann problem, et cetera, amenn nou pa gard an tet ki kantite inportan li inportan pou nou pei enn bonn reform elektoral. Mo ena lintansion repran sa diskision la avek Navin Ramgoolam. Me mo pa prevwar problem, hein, parski an 2016, nou ti fini tom dakor lor tou le detay. Navin Ramgoolam, mwa mem, nou ti fini tom dakor lor tou le detay d'enn bonn reform morisienn a la Moris, enn bonn reform a la morisienn, enn bonn reform elektoral a la morisienn. Donk, me sa non, la, sa kantite problem ki ena la, ki riske fer nou met sa kestion la o segon. Non, ki li le Constitutional Appointments Committee, ki li lareform elektoral, li la, e petet, wi, petet dan le de ka, malgre le kaskad de problem ki ena, li vo lapenn donn priorite. Misie Bérenger, apropo Bank de Moris, ankor enn fwa, ou se enn ansien sindika, ou konn bien lalwa, manier ki inn sispann sa prezidan sindika Bank de Moris la, Raghu Gurbar, ou dakor ar sa, manier fer sa, legalman? Ena enn case ongoing. Mo koleg Reza Uteem pe bien fer so travay. Les sa deroule. E pou ena case lakour. Les sa deroule. Me la, seki kot konfizion la, pa inn dismiss boug la. Inn sispann li. An atandan, ki, bon, inn mal sispann li. Kouma mo koleg Reza Uteem dir, inn mal sispann li. Wi, me korize. Me nou pa, mwa, mo pe riye, mwa, mo konn le detay de seki arive dan so kes, me mo pa mazistra, mwa. Mo pa lakour. Sa pou devan lakour, sa. Me mwa, mo prefer riye, parski fer atansion dan lavi. Fer atansion, ki nou get bien ki sa la pou ete, ki lakour pou dir. Me an atandan lakour, bann la pou met li deor sirman, parski... Non! Sispann la. Me sa mem ki, sa mem parfwa mo dir isterik, ou kone, kisannla, kot kapav met li deor? La, inn sispann li with full pay. E sa osi, nou bizin revwar sa, dan Moris la. Ou kone ki kantite konze peye sa, dan lapolis. Sa kantite dimoun ki sispann pandan dezane, lor full pay. Me li pa akseptab. Dan okenn fason, li pa akseptab. Larzan piblik gaspiye sa. Me dan sa ka la, la, inn sispann li an full pay. Nou les sa swiv zot kour. Paul Bérenger, konsernan bann senior counsel, tou bann zourno pe dir ena enn inzerans gouvernman. Ah, pardon, mersi, nou bouz dan enn lot koze. Tou bann zourno pe dir ena enn inzerans di gouvernman dan zafer zidisier, pe get inpe kouler politik bann dimoun ki'nn nome. Mo pe redir ou ki klerman, ou'nn ariv an retar, lakonferans de pres, se ou drwa, pena enn lalwa kont an retar, me li obliz mwa repete. Premie koze ki mo'nn koze, mo'nn dir pa finn ena okenn inzerans di gouvernman ladan. E lerla mo donn tou le detay. Mo pa pou repete, sorry. Mo ekout ou, Misie Bérenger. Mo pe dir ou, la pe fer referans, mo pa ti ankor terminn mo kestion. Bann zourno pe fer referans, e bann dimoun ki al konteste a Raouf Gulbul, ki so nom inn retire ladan. Eski se enn verite? E mwa, ki mo kone, mwa? Mo pe redir, le sef ziz, dan sa ka la, le sef ziz inn fer so rekomandasion atraver so nimero 2. Li bizin ena so rezon. Mo pa pe dir li ena rezon. Mo pe dir li bizin ena so rezon. Pa mem zafer la. Sipa li ena rezon ou non, ek enn lalwa ki bien flou, mo ena mo lopinion. Diskite longman ek bann om de lwa, et cetera. Bon, se pa sa. La, le issue, mo redir, se ke atraver so nimero 2, la sef ziz inn soumet enn lalis, so rekomandasion. Le prezidan inn pibli lalis la pa in toto, dapre seki mo konpran. Seki li ena drwa, mo redir ali seki mo dir taler la. Dapre mwa, mo reading, me lalwa la flou. Me dapre mwa, mo reading, mwa ek mo bann bon ami avoka, li gagn drwa omet, retire enn vilin mo. Me li gagn drwa omet ou ranvwaye a pli tar sertenn nominasion ki rekomande par le sef ziz. Zot ki kone ki'nn arive, ki pe arive, la sef ziz e le prezidan de la Repiblik. Me la, kot inn arive, sitiasion bloke. Mo redir a zot, mo pa oule nou realize, me mo krwar zis dan Moris ki kapav ena bann sitiasion koumsa. La sef ziz, ki li atraver so nimero 2 ou non, me la sef ziz fer enn rekomandasion o prezidan. Prezidan pibli so lalis, sa kou la, the whole thing retrouv li divan le zidisier. Me le zidisier, se avan tou la sef ziz. Me si nou kontigne koumsa, be nou pou vinn enn... Pa ti bizin fer enn rekour direkteman o Privy Council, sa? Parski li inplik soz. Mo trouve ou bien kontan Privy Council. Non, me mwa, mo mwin kontan li, mwa, Privy Council, li zwe so rol. Dimoun ena konfians dan Privy Council. Li domaz ki akoz de sertin azisman di pase, pa tou dimoun ki ena full konfians dan nou zidisier. Akoz sa, nou ankor amare Privy Council. Me pa mwa ki deside. Lapopilasion ki deside. Lapopilasion, klerman, mazoriterman an faver ki nou gard Privy Council. Me sa, mwa, mo ena mo lopinion, me mo lopinion pa konte dan sa ka la, lalwa ki konte. Lakonstitision, dan nou konstitision, ena le Privy Council, sa ki konte. Wi. Mo ena enn kestion a deziem pou lor MIC. Eski le gouvernman an faver enn forensic audit lor MIC, sa enn, e dezieman, nou pran enn par enn, tro rapid, mwa, mo inpe lan, lan. Bizin fer tout lalimier. Mo pe diskit avek le Premie Minis, me manier ki'nn fer ziska prezan avek MIC, mwa, mo pa satisfe ditou. Ti bizin tou kler konpletman. Me les mo diskit avek le Premie Minis, nou pe diskit sa osi, ki bizin fer avek MIC. Wi, deziem? Ah, wi. Ankor, hein? Avek ou permision, wi, enn size dan zidisier, me ou pa'nn koz li, sa mo pe dimann ou permision la. Non, permision pa bizin. Ale, dosie Afrinier. Me selman, ou pa'nn dimann mwa permision pou ariv an retar. Non, mo'nn ekout ou, mo ti pe ekout ou. Mwa osi, mo pe ekout ou. Ale, kare. Dosie Afrinic, misie Bérenger. Letaz la long. Wi, dosie Afrinic. Ale, ziz Belpo inn rekiz li apre enn... Nou pe fer tro boukou diyo, koze. Eski posib ou reponn lor Afrinic, dosie Afrinic? Dosie Afrinic, le ziz Belpo inn rekiz li dan lafer, apre ki prezidan ti nom li la osi. Sa osi, bannla pe dir enn polemik, gouvernman pe inzer dan zafer zidisier. Mo pou dir ou, mo pa gagn drwa dir ou seki mo'nn dir yer. Mo lopinion. Wi. Nou'nn bien fane. Mintnan ki le ziz Belpo inn retir li, problem la deryer nou, me pou fane, nou'nn bien fane. Pa dimann mwa nou la ki ete. Le prezidan sirtou. Wi. Le prezidan pou nou. Yes. Mais c'est avec la proclamation du gouvernement, du président. Inn fini mor sa. Inn fini mor, inn fini, inn fini dan sek sa. Aster gouvernman la deside, si pa nom enn gouvernman, e Registrar of Companies la deside, si pa nom enn nouvo inspekter, mo krwar se le pos ofisiel. E mo pa pou dir plis, me pou fane nou, nou fane. Me la, lot parti dan lafer, lot parti, Cloud Innovation, li osi mèt enn kes an Kour Siprem kont Leta morisien. Eski sa pa pou anpes le gouvernman pran aksion? Les lakour deside. Le gouvernman, li pe pran desizion ki relev de so pouvwar. Kan dimoun al lakour, les lakour deside. Nou pa desid pou lakour, nou. Misie, ou pa ti dakor avek nominasion Sampeur, avek lezot bann nominasion, kouma nou trouve, ou pa tro dakor avek nominasion misie Pigou, Air Mauritius. E non, non, wi, ou la, ou ki pe dir. Donk, ou pe dir, ou pa dakor avek nominasion misie Pigou. Mwa, mo pa dakor avek Pigou, pa enn full stop. Mo kestion se porte sur Rama Sithanen. Eski Rama Sithanen la ed inpe pou le bidze? Parski yer, kan mo pe ekout misie Sampeur koze, li pe dir sa lide pou sanz laz de la pension, l'éligibilité de la pension de retraite, c'est la proposition vient de Rama Sithanen. Est-ce que c'est vrai? Mais non, enfin. La proposition de reform la pension, depi 10 an pe koz sa, li inevitab. Dimoun bizin konpran, li inevitab. Li nanye a fer avek, Sampeur pe dir ninport kwa osi, hein. Hein? E non, konsernan Rodrig. Rodrig. Ah. Zisteman, konsernan Rodrig, ou dir, ou pa kone ki bann kestion ki pou propoz lapopilasion dan referandom. Si ena referandom. Wi, si ena, ou dir, e pa pou ena. Ou dir, eski pou ena enn kestion, par exanp, lor lindepandans ekonomik. Me si bannla deside pou demann bann Rodrige, eski zot le lindepandans? Si kikenn dimann enn referandom lor lindepandans Rodrig, gouvernman pran so desizion isi, me mwa, mo dakor, mwa. Mo pa dakor avek lindepandans, me mo dakor ki si ena enn demann d'enn referandom pou ou kont lindepandans. Selman, ok, ou sipoze bien gete, seki sef komiser, li pran prekosion, dir, li dir, be dan Lekos, fek ena enn referandom pou lindepandans, e referandom inn plot. Li enn bien sa, ki vre. Me eski ou panse ki eleksion an Rodrig ankor touzour daktialite? Me se seki mo'nn dir. Mo'nn dir, avan mo ti an faver avek tou sa kafouyaz la, tousala. Aster la, mo redir seki mo ti dir, Jean-Marc, zot ena mem, le gouvernman lokal aktiel, mem pli ena enn mazorite dan. Me, me, Bérenger, soyons un peu honnêtes dans le cas. Kifer ou le in pe? Ou gard sa pou ou, mwa, mo pa in pe onet, mwa. La situation à Rodrigues, monsieur Paul Bérenger, c'est dans la loi même ki fer ki zordi ki dan Rodrigues, ena enn depite ki, enfin, le gouvernement, li pe gouverne par enn depite. C'est dans la loi, le défaut, li dan lalwa, Paul Bérenger, c'est ça. Gete, mo konn lalwa, mo trouve, mo exper dan lalwa, me ou konn lalwa ki dir, "The President may at any time dissolve the Regional Assembly." Sa osi dan lalwa. Si le gouvernman santral trouve ki sitiasion pe fer ditor a Rodrig an zeneral e par rikose a Lil Moris, lalwa Rodrig dir the President. E dan sa ka la, mo sir ou konn sa, dan sa ka la, se kabine. Kan li dir, dan bann ka parey, the President may at any time dissolve the Rodrigues Local Assembly, seki sa ve dir, seki kabine avek, natirelman, isi, MSM, se enn kabine ki desid bann kiksoz ki pena okenn sans, ki konpletman move. Me nou, nou seye pa fer sa, hein. Donk, si kabine ariv a la konklizion ki vomie ena enn eleksion, la, enn eleksion, se pa lafin dimond. Li kapav lafin karyer sertin dimoun, wi. Me enn eleksion, enn eleksion, li bizin enn zafer normal, pa tou le semenn. Fode pa fer enn dram osi, li riske enn dram pou de, trwa. Erezman, mo'nn blok sa mo la. Pou de, trwa dimoun a Rodrig. Me li pa enn dram, okontrer. Kan neseser, bizin ena eleksion. Pena okenn pwisans etranzer ki pe konvwat Rodrig la? Parski nou perdi inpe la. Me, dir mwa, mo interese. Mo pa kone, Zapone, Ostralien, Lasin. Zapone? My friend, la, ou aprann mwa enn gran nouvel, la. Ris, ris. Nou fer, li vre ki dan lepase, enn pei inn zwe ar sa lide la. Ki pei? Me, ou pa konn listwar. Wi, ena, mo konsey ou al lir enn liv. Le zeneral de Gaulle, ti ena so lebra drwat pou Lafrik, Jacques Foccart. Foccart. Jacques Foccart, ti enn malelve. Li pran not de tou seki de Gaulle dir, fer, li note mem li. Kouma de Gaulle mor, li koumans pibliye. Sipa, sink tom inn pibliye. Eben la, le volim ki pou interes ou, se Le Général en mai, so tit. Le Général en mai. Se le tit de sa liv la. E a enn moman done, ladan, Foccart, mo pa kone si pa vre, mwa, hein, mo pa ti la, mo pa ti anba latab, kan Foccart ek zeneral de Gaulle pe koze. Alor, Foccart rakonte ki a enn moman done, de Gaulle dir li, "Foccart, Rodrig, se ti anou sa, non?" E Foccart reponn li, "Oui, il y a un certain Ogilvy, Ogilvy, il y a un certain Ogilvy à Rodrigues, il faudra qu'on le voie." Pov Guy Olivier, sa, ki mor depi lontan. Donk, se vre ki a enn sertin moman, sa lide la, li efler sertin lespri, me azordi, Lafrans azordi, se pa sa Lafrans ki so Foccart pretann finn existe la. PACOSEM pa rans lapis la? Lapis daterisaz la. Voilà. PACOSEM, tou sa tan la, pa rans lapis a Rodrig? Ki, atansion, tro boukou bann etranze vinn laba, li vinn inpe indepandan. Si... Non, se aster la ki zot ranz lapis a Agalega, me zame inn pans pou ranz enn lapis, enn long lapis a Rodrig. Eski ti pena enn aryer-panse ki fer zame zot interese pou ranz enn long lapis Rodrig, parski zot per, atansion, Rodrig rod pran inpe lindepandans, inpe, mo pa pe swiv ou, ou mem kone ki ou ve dir, sorry, me, An koz reform elektoral, me nou ankor touzour atann reform konstitisionel, sa mikro la. Enn komision. Me reform konstitisionel la, Marc, li inkli reform elektoral. Li enn parti dan enn reform konstitisionel. Reform konstitisionel kapav ena tout sort laspe. Donk, an tan e lie, deza pe ena bann reform konstitisionel, bann amannman ki nou pe amene, dan sertin ka, li pa demann trwa kar, me enn revwar lakonstitision sur le fond, an tan e lie. Me la, pou mwa, enn kiksoz ki merit enn atansion partikilier, la, se reform elektoral. E mo redir, dapre mwa, li pa pou difisil pou ki Parti Travayis ek MMM tom dakor, parski nou deza tom dakor. Nou ti fer enn travay extraordiner. Li pa fasil, hein? Parski nou ankor, zot va rapel ki nou ti prekonize. Nou ti prekoniz enn doz de proporsionel. Telman lontan mo pa rapel bann sif, me otan ki mo rapel, de tier, enn tier. De tier eli par bann sirkonskripsion aktiel avek enn doz de proporsionel. E enn kestion ki nou ti rant an detay osi, se avek enn reform konstitisionel ki ariv best loser system. Donk, e nou ti ariv a enn solision, nou konsider enn solision. Nou, seki nou ti pe dir, nou vinn ek sa reform elektoral la, pardon, les dimoun abitie ek sa, lerla, nou kapav al pli lwin an se ki konsern le best loser system, me pa briske lesoz. Bien. Monsieur le vice-premier ministre, nou revinn enn tipe. Ah, pardon. Désolé. Nou revinn enn tipe par rapor a Monsieur Gérard Sanspeur e Rama Sithanen, sur la vente de terrain à la société Sotravic. Monsieur Sanspeur dir ki li ti kont sa vant la, e Sithanen dir ki efektivman Sanspeur ti involve enn tipe dan sa dosie an faver de Sotravic. Me avan ki Monsieur Sithanen ti vinn gouverner de la Banque de Maurice, li ti osi a Sotravic, ou pa panse ti ena enn konfli dintere? Non, dabor, mo krwar ou gagn tor ki li dir ki finn ena enn lavant de. Mo pa krwar finn ena enn lavant de, finn ena enn tantativ de. Se sa. Me mo pa konn le detay. Mo sir, Monsieur Sanspeur ena boukou letan lib dan le moman, me randevou ar li, se ti so bann leve Sotravic de sone, ki mo dir. Me ena boukou kouyonad, ena, ek sa zafer MIC la. Boukou, boukou kouyonad sa. Bon, pa san rezon, mo dir enn bann gran skandal. Wi, non? Yer, ena enn gran manifestasion, Ah. Bravo. La, li pe manifeste osi devan, li pe manifeste. Ki bizin fer, bizin, par rapor a Izrael? Ki bizin fer? Li deza mar, enn malin parmi zournalis, parmi enn vre zournalis. Donk, san rezon, enn zour, sa enn sap dan mo labous lot zour la, mo dir, gete, parfwa, mo anvi kit gouvernman pou mo kapav dir tou seki mo anvi dir lor Gaza. Mo pa dir sa alalezer, sa. Vreman, selman, antan ki gouvernman, ena bann responsabilite, et cetera, li ena bizin pez le pour, le kont, et cetera. Me se pa san rezon ki mo dir sa. E yer, bann parti, ki li le MMM, ki li Parti Travayis, ki li Rezistans, inn partisipe, plin, plin, bravo. E tou lezot, seki pe arive dan Gaza, li insiportab. Selman, toultan, mo kondann le Israël de Netanyahu. Me nou, o gouvernman, nou oblize pez le pour, le kont, e parfwa nou pa kapav fer seki nou ti a kontan fer, dir seki nou ti a kontan. Me mo pa onte kot nou arive ziska prezan, pa ditou. E si bizin pran dot desizion, nou pou pran. Eski le gouvernman anvizaz pou kas bann relasion doub avek Izrael? Gete, la, premie zafer, se bizin, si nou pran li par etap, hein, Izrael benefisie de mem viza rezim ki bann lezot pei. Eski sa bizin kontigne? Izrael de Netanyahu, mo redir. Eski nou bizin sispann, wrong is one thing, eski nou bizin sispann nou relasion avek Izrael de Netanyahu? Tousala divan le gouvernman. Me pa ki lezot kiksoz divan le gouvernman. Nou oblize, malerezman ou erezman, balans le pour e le kont. Kan nou fer tel kiksoz, ki so lefe pou ete lor tel kiksoz, lor tel kiksoz. Pou revenir a Rama Sithanen, ena enn informasion ki finn sirkile, anefe ki limem propoz kikenn kom gouverner, eski li vre ou... Nou pa'nn propoz, nou pa'nn propoz personn a se stad, me nou ena an tet dimoun otman kapab ki si ena pou ranplas Sithanen ou siksed a Sithanen, nou la. Nou, mo le dir gouvernman, Premie Minis, mwa mem, nou la. Enn kestion pou Misie William, petet enn deba lor lefe ki zordi, ou antan ki William, ou pe vinn an piblik, ou pe dir ou enn dezakor par rapor a sertenn nominasion. Ena enn obzervater politik serye, biensir. Ankor, kisannla sa? Enn obzervater politik ki... Kisannla sa kalifikatif serye la? Mo interese kone. Parski ena mersener la, hein? Mo servi lemo bien, mwa. Ena mersener dan lapres, se zour-si. E se pa zis se zour-si. Me se zour-si, ou kone kisannla. Alor, si se sa, dimwa. Non, nou pa fer referans a sa, dimwa. Ah, ben, bon, nou fini konpran mwa. E dir ki lefe ki zot trouve ki, kan ou fer sa an piblik, li pa apt antan ki DPM, se enn, ou pe remet an kestion prerogativ Premie Minis ki nom sa bann... Nou pa pe met prerogativ. Mo pe redir ou seki mo dir diferaman. Nou ena bann diferans. Nou ena bann diverzans. Nou ena. Me nou sey regle li ant nou. Me dan sertin ka, vremem ena bann nominasion ki nou pa dakor ditou. E nou dir li, me nou pa pe challenge nominasion la, nou. Sakenn ena so konsepsion de politik, bann gran konn tou ki ou pe dir la, probableman. Me kas pake, kas pake lor papie. Kan ou koz Ramgoolam, ou pa dir li, me ti vinn devan lapres ki osi, li ti promet. Li vinn devan? Lapres, fas a lapres. Me mo dir, mwa, mo pe fer sa bann konferans de pres la, an atandan. Abe, sa misie la pe dir, mwa, mo pa respekte prerogativ Premie Minis. Me enn prerogativ, enn prerogativ di Premie Minis, se fixe kan konferans de pres di gouvernman pou ena. Mwa, mo enn sinp depite Premie Minis la, mwa. Donk, la, enn lexanp flagran kot mo pe respekte, me selman, kan ena tro kiksoz a eklersir. Me an respektan le prerogativ di Premie Minis, mo fer enn konferans de pres. An atandan konferans de pres di gouvernman. Bien. Ankor la, bien, mersi. À la prochaine.